Ngaki. Tobati maskani. Maskani. Kyogocha, oroche in the serious. Mete okotasoma n'ekintu kindi kino. Toro chingo soma nari ngebuku, igetabu ikengonya kulika ngora ikina bwatire, one gansanga pyo ogocha nendo tariko be kwaka na nyodi, kwacha goitenda ka sinkaras. Irieta na kingirimine. Misono tari kwere, no njira ningo tari otasobeti. Tinde to kuiranira. Kera bonaiga, nda sachen. Asinya sa. Ebukungo so. Wana yoko so mebu kukometa biche uchoka nchiko kwara. Na gwataba. Ndata. Metinya bikugo taba iko. No bomo nyabibi. Ndi kwa bete pasta. Kai kuna hotai omwenya biboli yani obwata baka ani like Bakaru mubari umunya bibe bya mukorero beru mubari riburire. Teri goteba igopi. Ebukwa goteba ngano twale bibe byao. Bibe bibarire buna manyinga. Thank you. Tari goteba no njani ngo musome ebuku. Thank you. Okwa asinya sayo kurabase. Aha. Asinya sayo nguchi. Ataki. Okay. Tari kyandeta. Na kwate ma. Nkamatebe. Ndiri waste para ari ku kabese bintu ngakani kurworo ingi wache toka kwa. Ngina amatebe tikwa. Na kya. Ka kya no nyo momenye. Ngenta. Tari be okubo no nyo momenye. Bono chula ngontu korie bitina kingi bona. No nyo momenye. Ngina chitenga matebe. Ngego aro bie fugara kini. Ngina chitenga matebe. Ote dengo tigere bo no menye. Nyanya, nabone go. Omenye mwana na musachon. Imo muro mindonga na mora tera kumeska kabarire kaya kanga ya beska ubandi batara kuirora kaya mbura nesinga njome tubuga titari tori ngia okubwa tiango teka musacha konyora pare gente que tanga ni pia kurire ningi ake mumro mitako che pare gente tiga ekie pone tubuati hakuna goso ki watch hakuna te hakuna kamati obukora wacha kwana con kamati ga omwali kwana kwa ndio chikwana kwana robo chingasi mama sasa kolete litangani achita sore agakirikirire kieni akaibetabi no nore ga masacho dio chikwatwara tari akurigererie tabi tabi onyandia akurigererie tabi masacho no sindia akurigererie tabi kanga embugore lakini bwana mbere singenza ochurigerie kieni obede gyaki kyako kya mungai na yunya kare gabasa omwerio mwetana ingechiri na inki yako gero kunya nchungusa mono bono kongetani na mama ombyarire to musacha ngikebe takungugirira bora njome do already musacha nanga kanire tenjira bongwa mwamenya mwane nje mwane na bongwa mwangore mtu byanta lazima mba kuane ngo myaka ngabane gamwa yakari no mugako ya no mwana we koruga we at least wateire reke man onyendiri kwatebe mbwante ko mukungu myambwante toka mu aikoro myengyo kora baseino eganse tutari sino ya nyom na nyom ga kyo bugembinde to buganga bana ayo chikonyo mutu aro murembe ogende gototesa ntu abande akuna we hata utaikana amani tumekora maskani akuna nande to baswebo ndageru sikyare kibeka uchiaso mbere buku nyakamya ko nyagokora tema tema masacho ne maukungani naliora amanyama geto noyo try mete go wakanda go ingia ukuri try ukocha yani ukocha try to gondisa kwa ngaka igankure maigwe ai okonganya kwa ngaka boriga to gondisa ya to na waka lakini nkikira tema sabansi tumurumia bana tiandara kubori igo bana gwachire twane otete kwana bako asende mete ni meta yaliza ngende wasimeke mto byana kwenda kwa inkekeri kwa koro otaka komanya no mukungu genda orengi na koro otaka komanya no mukungu na ntenga mirinde nde toga enda orore ngaki
mukama geto ne bari no chobo chinga bori konyo uchikwate kwana kongamba roche kwate bapienga muko geto siji anyome to mukungu osenga ki mageto sare kire kyangu kyangare to mukungu ongeko sine bari rero ndete rero bari mo bwana nene nabo tiringa gari okanyora ndi metase ngwara nabo sera chingo kokera lituko nene na umuroro na ate sasa beira tobu ndete kobeke mto byana kwe minyoke mirondo ucho nayo bono maite gosime nayo mole ndete rero manyanga ki nanjino mukungu nde mageto ta tanchore mange mnengo keko yake tigabono ngwane tori gondi chengandi yorwogo nyandi rero kwari bwogo rendo chika kangata togose kabuya tukurene bona urate mu bugima bwo mukungu ndagoteya nakobera ga kunya koibise tenda hakuna kitu unaniambia njogo ndaibano umugondoli no yone oyo tukongocha kunganya kuruga igangende ogenda yo dakunyome nakie kugera reno muisi ori ko igose ngakyako rukwata na hakuna nyomu no yone kaya kiganda etina ki baba yana kangi nagutigiro mugondo yo osimege chingenye muri ana mamumino indi kwanya ko igwo muibure musacha go kugese kurwa bakoro orie iranga na atigiro mukungu na atigiro mwana munyaruka amari akuna takuba mutanga na takuba bo mweri go stago chaka thank you akuna siku tago chaka ase go mugondo no yone na inde igwo bona ebento kerongeringa ki mbura koirokire bona ayo ore kimanyi igungotebiga koirokire ore kimanyi kombwa ndega ali mugondo ndetogenda torore bona torore ntina ngo mukungu okoiroka gagento tunataka kuona kati yangu mimi na wewe nani mwanamke tunataka kuona nani kusema nda ndole ikiwakora tete ngiye gucira butuko etochingo ngiye gucira mambi etochingo kwasa ngingo soka isuko ka bunyore gwasari ngo bwatega kamoroya ngwati abantu mambi baje umete ka week speed ngeko barokera ta man oneta kumanya ninje bono tigankire mambi nalyo goteba ninje abantu bansirane bono bona no akomonto abantu mbamete na bona ningi gotere ntibweka na kyo bombere to ka neske ya ngombe bekira mukuru gechinchio ase tegerera lakini bombo bra mumuro minanchete kwa bombo kinki wate yo mukungu no na bwanchete nje nani motabwati ekinki bano nagaringo go mutu barosi na mbara lakini mama nyombara ire mno kwa tigache kwanza nero nachikoliki igacho nsomera ngasiji ngoko batayama ngana banta imana ninje power nende ngise kwenda power to bwate ndio bwate power musacho uri takombe nuzima no ngore umubekirete ori gare ga nchende ko igo chirete mu muromi nake oko bamba utatigaitini nacho naye sengenjo kenenge orangore yani uchere mu muromi ntoboragori oboragori tigamambi boraki yani mango manyere sengi mango manyere ento bwenda okorangeri ngaki eke mambi yogi ndiri kwenda re ento okora ndete bonenga botuko bona rie muti emechiete geret oso kwake ke tarumbete igotebe wo mumuro mitabekerwa mario gabu onga konkendi aba otebeti na nkuru botuko para tume skoyo agara ara musururu bona ntao ni ari nkuru aga tindi gosoka ngo baba no umbaka mambi wategete bano chikontamira bono kona iga endo nari tanga esengenjo mamara ire negwete story esengenjo mamara ire tinde tiko kwana mana mangora nyona akora ire bobe esengenjo mamara ire tigangende negwete story negwete story umuraga sinni ni bweta bebe kenyoro nayo kunya kubabekaga mageta kombreni tiganda ote baba mageto kombreni to goita mu muromi ntana nayo tete gochikomenya mwana ote toite mu muromi tono kimu ko moita kindo njenani mo bano olega ose nani akwange sengenjo burire buri orwari to so kwete ndo mai ngikyaga yugaga go block ese ngai wete para gali mesa nanga yubu squeeze ogwa kayabga ngati nganga gwetaka kobegete chipura osine chipura kristi osine chi ausago taibete ngoye tote kira gusacho na alibuye kyako nyara sa ako hapa niko hapa Yange ni mwana ndale nkore ntubyane birango nyenchira musacho lazima ngwane kere kinyoreke kora bwango onyori ende toita mu muromi ntono kiyo
Gendo rare na ndo kuraro rike ka ke side ya mwino. Tinde yetu murumita. Lazima torige. Oso rige orare. Mukungu yo tabwati no nyetabi. Aba muraba sinno na bakunya kubeka iga. Agocha bambaka kerongo some buku omuntu urure bwo mwayo ragirira ndi na chinyanya. Hani mami tikaboraki.